Welcome again to the another episode wey we don carry come. My name na Timmy, the Pidgin commentator of the Federal Republic, PCFR, and I get Emmanuel inside the studio, our one and only producer, and also a man wey sabi FPL. Him go dey here with me to run today package. Ma, how far now? You say last week you get 33 points. Wetin happen? You no set your team on time. Last week I buy Jason Steele. Jason Steele come score own goal. Oh, sorry. And na that week I used my bench boost. So my bench boost just waste like that. Okay, talking about Jason Steele and talking about goalkeepers. Today we will start off with players wey be say you go fit buy for this match week as e concern players wey dey available and players wey fit give you points. Remember, just two more games or more, a maximum three more games for those wey get outstanding like City and Brighton. Maybe four more games for them. But in any which way, mo start from goalkeepers angle. Nick Pope, na one player wey be say, or one goalkeeper wey be say, see, don against Arsenal. Apart from say he chop two goals against Arsenal, he makes some very crucial saves. Very crucial. Arsenal suppose get more than those two goals. Yeah. But Nick Pope come to the rescue. Nick Pope na one of the players wey be say you go dey look at and say, na goalkeeper wey you suppose fit get. Yeah, exactly. Newcastle no dey chop goals like that, and their keeper come good too. Their defense strong. Nick Pope come good too. Like, so, like, it's a very considerable option. And talking about other goalkeepers, definitely you guys look at Alisson too, one of the highest points earning goalkeeper for inside FPL this season. Na man wey be say you go also get for very low 5.4 million pounds, just like Nick Pope. But And Liverpool dey on form. And Liverpool dey on form too. But only say, you know, they too get clean sheets every now and then. Yeah, na the problem be that. Na the problem. But their next fixtures, right, him fit get some clean sheets for that one. Clean sheet. Yeah. And they're talking about the other goalkeepers wey dey for lesser money. The guy wey you talk say go carry Jason Steele. Too bad, but for 4.0 million pounds. You dey really say better options dey, at least. Brighton, you never can tell where wetin they go show up. Last time they chop five. Five goals. The other time they score six, they no chop any goal. So you don't know wetin go come up for them. Me dey wonder why Raya, or Sanchez, sorry, dem bench am any which way for Jason Steele. But any which way, you guys still consider maybe also Raya, David Raya for Brentford. Yeah, Raya na another option. Raya na another. But him team sef dey chop goals. So Raya, right, depending on fixture, depending on fixture, but him team dey chop goals, but him dey make saves. This season na saves give am points. The guy dey make saves because first of all their defense sef, their defense no too strong. So attackers dey penetrate their defense anyhow. Na saves dey give the guy points this season. And talking about the players dem, talking about their games dem wey they go play. Mo start with, because now if you want advise managers now to pick goalkeepers, we don talk about Pope, we don talk about the man wey dem call Alisson. Pope, I think, get four games to go. This weekend now for Newcastle, they play against Leeds United. That one, more or less, e be like very good fixtures for them to take handle. If you talk about Nick Pope, and still on top of Newcastle, their next other game wey dem get na against Leicester, another green for them. That one na match day 37, match week 37, and their last match for Newcastle, they still get Chelsea. Na be their last game for the season. But in all of this, you look Liverpool own. Liverpool get, for Alisson, they get Southampton, they get Aston Villa, and they also get match week 36. They also get Southampton, Aston Villa, and wait, Liverpool here, and Leicester City. Leicester. So for Liverpool too, these two goalkeepers, I just want to concentrate on these two goalkeepers because na them be the most goalkeepers with the most points so far for this season. Between these two, who you go for? Alisson. Alisson. Yeah, because Alisson him fixtures dey more favorable. I mean, Southampton, like, Liverpool fit keep clean sheet against Southampton. And against Leicester too. Why not? Yes, so like the fixtures dey more favorable for Alisson than Nick Pope. Okay, from there, mo enter defenders to buy for game week 36, as e concern the Fantasy Premier League. And definitely for Trippier, I don't know, many people definitely don get Trippier. Na one defender wey dey give you points. Him dey on their set piece, him dey on their corners, and also him dey give help goals. Trent Alexander-Arnold too. Na another fine goalkeeper, another defender wey be say don dey step up. We don dey see am now dey play more from the midfield. For the past seven game week, Trent never blank even once. And e dey give points steady. Like steady. I don't know about Lewis Dunk and Estupiñán, but if I go go for anybody between those two, I'll go for Estupiñán. Estupiñán, because him, they always bump forward. They at least they try to one attack. I don't know, Fabian Schär. I no go pick Fabian Schär for the life of me. Double game week. No, I no go pick him. Apart from saying score one goal against Arsenal, that one, apart from that, he never, like, the popping wey I go expect from him. Instead of why I go carry money go spend on Fabian Schär, I'll put him on Gabriel Magalhaes. Yeah, because Magalhaes na player we say every now and then they play all Arsenal game this season, don play for them. And Arsenal dey on a very good run of form too. Exactly. Or better still, you find other defender maybe in likes of Ruben Dias, but Ruben Dias money go plenty pass. I want to believe so. Him money go plenty pass. No, onto double game week. So if na wetin go make you pick am be that. Yeah, some managers go reason say, "Ah, but against Arsenal, Arsenal go score them, that one sure." You get? Yeah. So, like, some managers go reason say na double game week, you know, just to see whether e go pop. Exactly. So, but if anybody go pop between the defenders, apart from double game week, just more leave out double game week. Trent. Trent, definitely. Trent is a and Trippier. Yeah. And with Trippier. Yeah, na the two players or two defenders. Estupiñán. Estupiñán. Because lately the guy dey really shoot, neither, yeah, really, well, very true. Very e be like say the guy wan increase in value. And they dey play Southampton for game week 37. Southampton dey very vulnerable. They dey play Aston Villa for game week 38, and for game week 36, Brighton. They still dey play against Brighton. They play against Newcastle. Newcastle, wow. So maybe the toughest game there against Newcastle for Estupiñán and maybe Lewis Dunk. But in all of this, you guys talk about the two players who don't talk. Trent Alexander-Arnold and Trippier. And also Trippier. Okay, moving on to midfielders, where you go fit get for inside your squad. Midfielders na where, I don't know, like I talked before, Fantasy Premier League, they need to reason how to put some players, comot them from midfield position to attack. Somebody like Mo Salah. Mo Salah shouldn't be a midfielder. Again. No, he shouldn't. His midfielder days should be over. Nah, like, as in, over since way back. But maybe na cheats wey na cheat. FPL wan, you know, I beg you. The cheat too cost. The cheat too cost. But any which way, Emmanuel, you guys talk about Odegaard, man on fire, 15 goals for Arsenal. They deliver points back to back. Now matches wey he play for Arsenal, he don score goal for them. Yeah. Na go-to guy. You must get am for your midfield. I mean, that captain band wey they give am, just they give am ginger. Like, you get, when Arsenal needs a goal right now, Odegaard is the one. You know, the guy don really step up for Arsenal. You get, so, and for the past two game weeks, the guy don get 25 points. So na really incredible, you know, run for him. Yeah, but somebody wey be say I go advise you make you no get na Kaoru Mitoma. The guy don, like, he don dead. Like, when I say player dead, I don't know whether if he resurrects in the next two, three matches o. But for me, just leave out Mitoma. For crying out loud. Sake of double game week for Brighton. Leave out Mitoma. Honestly speaking, instead of Mitoma, I'll pick Alexis Mac Allister. Mac Allister, right. Honestly, I go pick Mac Allister instead of Mitoma because Mitoma dey dead for some, like, games wey be say you go expect say he go pop. Okay, some chances wey be say you go expect say he go convert. You no go convert am. Okay, pass. You no go pass to get assist. So for me, I don't know. Maybe na because say the hype don dey enter him head. Say, ah, na he be the star boy. Or maybe EPL defenders don dey No, he dey get chances. So when you say that they block am, he no go dey get chances. He dey get chances either to pass or to put ball inside net. But the two, he dey fail at both of them, woefully. The past games dem wey I don watch, he don dey very, very atrocious. Ma use that oyibo. Atrocious. Na him Mitoma don be. For me, I'm taking him out of my squad, out of my team, because I no fit put am for my squad at all, at all. Instead of why I go carry am, I go go carry Mac Allister. Mac Allister go still give me points, more or less. But normally, even if Solly March get wunjure, more or less, Mac Allister dey always start. Yeah. Kaoru Mitoma dey always start. The only person wey be say go fit replace am na Undav. Yeah. For Solly March, or maybe they'll bring in another. Him no dey pop sef recently. As in Solly March, right? Yeah, him season don finish. Solly March. Another, well, another good buy, but then you get better options in persons of Odegaard. I don't know why my producer no put Bukayo Saka. Na Bukayo Saka na the same level with Mitoma right now. But Bukayo Saka can still give you assist. Bukayo Saka don tire. Like, I mean, from World Cup. How about Xhaka? Xhaka, nah. Okay, how about Martinelli? Martinelli, maybe. Maybe Martinelli or Trossard. This guy. Because Bukayo Saka don tire. World Cup, him don play almost, him don start almost every match. Every match, apart from one. Arsenal. Yeah. You get? Okay. The boy, the returns, he no dey bring returns again for 8 point something, no, now. For that fee. Odegaard right now. Joelinton. Yeah. Okay, wait. Between Joelinton and Bruno Guimaraes, if you go pick one of those two midfielders, Joelinton, right? Yeah, Joelinton. Okay. Between Joelinton and Almiron. Joelinton. Joelinton still over Almiron. Wow. Almiron, since him return from him injury, he never pop at all. Okay. Na another player wey you fit talk say him season don finish too. For Salah, we no need to talk too much about Salah. 13.1 million pounds. If you get that money, why not? He go always give you goals and he go always give you assists as e concern the Egyptian king. Okay, from there, make we enter the attackers, players dem wey dey always get goals, popping goals. All of a sudden, we come see say e be like Harry Kane no come dey score goals like before, but at least he still dey pop once once. Consistent. But talking about players less than 10 million, make we leave Harry Kane. Mitrovic dey come back from 8-match ban, and plenty managers go dey reason say why not? This guy go wan show say okay, Fulham miss me, even though say their last match I think they score five goals. They score five goals, yes. Yes, exactly. They score five goals. Willian score like two or so. And he no play. So, but any which way, Mitrovic go come back for this last sets of games. Na man to put inside your squad. Na man to consider. Na man to consider. Yeah, consider. But na risk. FPL sef na risk. You get, nobody dey sure say Mitrovic go this one go pop and this one go. Dem fit even bring am in like maybe second half. You get, so there are too many uncertainties with this Mitrovic guy. But na option, if him start, him fit score. Well, one player wey say I no go ever go for, I no go ever consider na Danny Welbeck. Never. But Brighton get double game week. Doesn't matter. See, Brighton dey get double game. If I dey look Brighton players, like I talked before, na Mac Allister, or make I dey look Caicedo, or better still, I go dey look Pascal Gross. Na these players me I go dey look out for inside Brighton. But any other player apart from these three or four, I mean, maybe Solly March dey fit, maybe I will consider him. But for Danny Welbeck, never. For the other man, Mitoma, never. Those ones, they're out of it for me. But if you want still, why not gamble on the man himself? Talking about Welbeck, it's your choice. Him price sef, 6.5. He cheap, but then instead of I go pour 6.5 on am, I'll go pour that 6.5 on Isak. This Newcastle. I'll go pour am on Isak. But Ima, the strange thing I say, these two strikers, you no fit get them for your squad. That's the truth. Because you don get Haaland, definitely. Yeah. Or if you don get Harry Kane, you get the two of them. I get, no, not the two of them. That's what I'm saying. You go choose one now. Nobody, no, anybody wey get the two of them. I know which kind of jazz you use. Let me know, please, or which kind sense you use. Because first off, you go look say to choose one. Yeah, because before their match against, I think, Arsenal, where their two play together, I don't think two of them don ever play together before. That was the first time. That was the first time where they are two. So the changes dey always come for Eddie Howe. Say na one go play over one. So that's why managers no really dey go for the two of them in the same squad. But right about now, possibilities dey say two of them still fit play together because it wasn't too bad. They did well. Yeah, it wasn't too bad. The press was great. But then, can you risk 14 million on the two of them? For double game week, e sure me say some managers go do am. Go risk am, right? Yeah, but wetin go be your advice? Me, na to pick one. Okay, let's say you get either Haaland or Harry Kane. Harry Kane, yeah. You get one of them. Yeah. Then maybe you get Ivan Toney. Yeah. Okay. And maybe Gabriel Jesus. No, no, you know, okay, maybe you get Gabriel Jesus or Ivan Toney, or you get Haaland or Harry Kane. You get either one of these four. You get two of them. Yeah. Now, you wan come still pick between Callum Wilson and Isak. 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 Yeah. Isak get 10 goals, by the way. Yeah. Callum Wilson get like 14 or 15 goals, thereabouts. But from the game against Arsenal, Isak looks more deadly. But Isak looks deadly because Isak play more from the wings. From the wings, right? Yeah, he play more from the wings, and that wing sef, for me, I feel say e dey cut in chances because you know they get that chance to enter inside the box like you go expect or wey you go see from Callum Wilson, and I feel he's more deadlier than Callum Wilson for inside the box because, well, Callum Wilson dey score goals, na he don score goal pass if you compare their two. But for me, if you say make I choose for you as a manager, I go say make you go for Callum Wilson because he don get more goals I get Callum and he get more experience. I get Callum Wilson sha, but e be like say this double game week I You go comot am. switch. Yeah. Okay. I go switch. Necessary because, like I talk, they play Leeds United and also they play Brighton. So na thing wey be say go dey reason between these two Newcastle players. I notice say Eddie Howe go wan start the two of, maybe he go fit sha. He can. If he did it against Arsenal, why he no go fit do am against Brighton and also Leeds United? But any which way, na the strikers dem be for game week 36, na dem be that. And for those wey dey hope say maybe they will come good for them, definitely you guys still think about Haaland. Don't forget, Haaland is still the man. He's still Na the why I man. no put am here. Haaland dey on him own. He dey in him own world. Yeah. Okay, captains for game week 36. Ima, mo dey look at the teams dem wey dey play double game week, or mo still stick with Haaland. Remember, Haaland, by the way, For the teams wey dey play double game week, no player dey really like sure wey you fit bank on. No player. I mean Brighton. You no fit beat chest say maybe Mac Allister go give you points for the Points. two games. Maybe fit give you points for one game, but not for the two games. And the only Newcastle, you fit say maybe Wilson, Callum Wilson fit, you know. But man, even Brighton, they play tough games. They play Arsenal. They play Newcastle. You get. So, like, you can't be reasoning any Brighton player. Na Haaland I go captain still. Definitely. Na Haaland, my How about looking at Salah or Tottenham Hotspur, Harry Kane? So the thing with Harry Kane be say Harry Kane no dey score like two, three. Harry Kane just dey score like one. You know. They play Villa. Aston Villa. Aston Villa defense gel. But now recently themselves come dey chop goals, by the way, because they don been keep very clean sheets. Aston Villa no be that team wey you fit score them anyhow. And right now, Tottenham sef dey get scoring problems. And talking about Aston Villa, why you no even put Tyrone Mings for your defense to watch out for? I mean, You forget am. No, You no like am. No, like say I forget am. Other defenders Dey pop pass show workings here, and dem don start to dey chop goals small small. You get? Yeah, 1-1 goal. Their last match, I think they lose am 1-1 goals or thereabout. Yeah. Okay. And also, the guy no get attacking traits. But he score once, like some weeks ago, like two, 3 weeks ago, he score. Na clean sheet we dey bank on, and right now dem no dey keep clean sheet again. Clean sheet. Okay, but don't forget, say na still your choice in the end. Now you see you go make the choice for the players wey you want as a manager. We just there to give you advice, to give you directions and guidelines on who and who dey market wey you fit still eye or kolobi for your squad. Now here we go end the matter on top the Fantasy Premier League brought to you by the Republicans. Remember, I say you fit still follow us on top social media, everywhere for social media, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, and every other social media wey be say you fit think of, we dey there. Just Google us, type in the word Republic. Republic with a K, don't forget, the Republicans, the Republic with a K. And also, on top of our YouTube here, make sure say you follow and click that notification button on top this our YouTube page, so that when we drop our latest video, you go always dey here to catch them hot, hot as they come out, hot and fresh from the oven, hot and fresh like today bread. Oh. I need to step up my rap game. No, you know? Hot and fresh like you. Oh, jeez. Yes, Emmanuel, thank you very much for showing up. Hopefully, Emma go still dey here next week for us. If you no dey, my other guys dem go still come through, definitely, for inside Football Republic Fantasy Premier League. Till I turn my head again next time, na bye garri, na bye rice. Football Republic.